Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта музычная рубрыка «Такога вы не чулі», Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння я прадстаўлю музыку, гітарыста гурта «Зніч», яго завуць Яўген Зыковіч. Прывітанне. Божа, Добрый Зніч день. Гліч. У нас учора проста быў Алесь Таболіч, і ўсё пераблыталася. Так, прабачце, калі ласка. У Яўгена ёсць сольны праект, ён называецца JJ Oak. І сёння вось Яўген яго і прэзентуе тут у нас. Да. Песня будзе называцца Composure. «Composure». Давайте. Гэта музычная рубрыка «Такога вы не чулі». У нас сёння праект JJ Oak з трэкам «Composure». За праектам стаіць Яўген Зыковіч, гітарыст гурта «Гліч». Так. Слухайце, Яўген, я думаю, што многія думаюць, калі чуюць падобную музыку, эмбіент, так, што чалавек проста можа не ўмець увогуле іграць, узяў гітару, адзін гук, падлучыў прымочкі, нешта націснуў, і пачынаецца вось нешта такое падобнае. Ці ўсё ж варта быць музыкам, каб нешта такое падобнае ствараць? Мне кажется, возможно, все варианты. Вполне себе ты включаешься, находишь один звук и играешь, что получается. Не обязательно быть музыкантом, не обязательно быть образованным. Добра, для вас, вы ж усё ж граеце ў такім сур'ёзным дастаткова гурце «Гліч», так, са сваёй канцэпцыяй. Вось, а для вас сыход вось у эмбіент што значыць? Вы адпачываеце такім чынам? Ну да, для меня это больше такое, не знаю, внутреннее копание. Это когда ты сидишь дома, сам с собой размышляешь, что произошло, что происходит, что внутри творится. То бок вось вы граеце, і недзе там у нейкіх там касмічных прасторах ідзе такое адлюстраванне вашых думак у гэтай музыцы, так? Возможно, не знаю, насколько в космических, может, где-то скорее внутри, глубоко в себе, но да, именно так. Глядзіце, вось некалі там напрыканцы 19 стагоддзя, на пачатку 20 такі нейкі свой эмбіент стваралі імпрэсіяністы. Мне падаецца, што эмбіент — гэта такі вельмі спрошчаны імпрэсіянізм. Гэта такая спроба музыкаў, якія зараз граюць эмбіент, стварыць затанулы сабор Дзебюсі. Але ў іх ім не трэба 100 нот напісаць пры гэтым, а просто Ну, дастаткова. да, может, что-то есть. Ну, конкретно в моем случае это скорее еще дальше. Мне кажется, тут больше такой музыкальный какой-то уже прям анахроизм, то есть это музыка, не знаю, 11 средневековья, там 11-12 век, когда ты там дальше трех-четырех нот не уходишь, не подразумеваешь какой-то определенный лад, тональность, есть только привязка к определенному звуку. Ну, может быть, да, и импрессионизм, и, ну, за все прошедшее время столько уже всего поменялось, конечно, эта музыка уже включает в себя много всего. Але як доўга можна ствараць такую музыку? Ці гэта мусіць быць проста пэўны перыяд для чалавека? Вось музыка ўзяў, вырашыў засяродзіцца на эмбіенце, а потым пайшоў некуды далей. Ці гэта такая вось стан бясконцасці? Честно, даже не знаю. Ну, для меня получилось так, что в определенный момент захотелось поиграть чего-то такого. Даже не захотелось, но как-то само собой получалось. Начало играться. Я вот поиграл где-то год, потом как-то отошло, не было такого желания, хотел что-то другое найти. А тут буквально вот этой осенью опять вернулась и вот сел, начал записывать. Сейчас сделали новый материал, и вот прям даже вот за день записали новый альбом, который скоро планирую выпустить. Якія людзі слухаюць вашы альбомы? Што яны мусяць атрымаць ад вашага альбома? Я не знаю людей, которые слушают мои альбомы, и даже понятия не имею, что они должны получить. Я думаю, как минимум какое-то эстетическое удовольствие, возможно. То бок гэта фон? Ты там займаешся нейкімі сваімі справамі, ці ты проста тупіш у столю? Ну, мне сложно сказать человеку, что он должен делать. Ты слушаешь мою музыку, и ты ищешь там смысл, или ты ее слушаешь под какой-то фон, там, проезжая в поезде или дома делаю уборку. Это уже его личное дело. Конечно, приятно, когда тебе говорят, что вот я слушал, задумался, нашел там какой-то смысл. Иногда такой, который ты туда и не вкладываешь, думаешь, ну, как бы твое дело, молодец. Але я бачыла вас на справе, так? Вы выступалі Да. на фестывалі уначы. То бок гэта такі таксама быў начны кейс. Так. То бок для фэстаў таксама пасуе. Ну, наверное, далеко не для всех фестов. Но вот как-то со справой сложилось, и очень так удачно. Я второй раз уже к ним приезжал, и оба сета мне очень понравились по атмосфере, по всему. Ну так, там яшчэ месца такое адпаведнае. Да, и, конечно, такое место интересное. Но не думаю, что это прям какие-то еще такие, то есть это такие очень локальные какие-то фестивали, очень такие атмосферные. Як разыначка пры тым, гэтая музыка ўсё ж выступае, мне падаецца, такая ўжо на закуску. Да. Добра, у нас ужо няма больш часу. На жаль, мы больш не можам пагаварыць. Гэта Яўген Зыковіч, гітарыст гурта «Гліч». Яўген стварыў свой праект JJ Oak, і сёння мы паслухалі ягоную кампазіцыю «Composure». І яшчэ можна паслухаць на нашых сацыяльных сетках, Фейсбуку, в Одноклассниках і ВКонтакте, ну і на нашым сайце euroradio.fm. Дзякую вам, Яўген. Спасибо вам. Заставайцеся з намі.